Selâm aleykum, ürmetli seyirciler! Bu UATV, studiyada Ukraina haberleri, bugün mayısnıñ 27-si, bazarertesi künü. Biz sizlerge Ukrainada ve dünyada olıp keçken vaqialar aqqında tarif etmege azırmız. Ükümet istifası ve impiçment aqqında qanun böyle esas suallerni bu afta Yuqarı Rada baqmaqta. Bu aqta Uzlaştıruv şurasınıñ oturışında Yuqarı Rada reisi Andriy Parubiy bildirdi. Prezident impiçmenti aqqında deputatlar qanun leyhası Muvaqqat taqiqat komissiyalar qanunı çerçivesinde baqılacaq. Parubiy prezident Volodımır Zelenskıy daa üç kün içinde öz vesiqasını teklif ete bilgenini qayd etti. Nazirler Kabinetiniñ istifası mayısnıñ otuzında baqılacaq. Biz Nazirler Kabinetiniñ istifasını da baqmaq kerekmiz. Qanunğa köre, Ukraina Yuqarı Radasına on kün berile. Biz yetiştiremiz. Şunıñ içün Uquq siyaseti komitetine çarşenbe künü ükümet ve Ukraina baş naziri istifasını baqmağa buyuram. Bu esas suallerden biri olacaq. Mayısnıñ yigirmisinde inauguratsiya vaqtında Ukraina prezidenti Volodımır Zelenskıy baş nazir ve ükümetke istifağa ariza bermege teklif etti. Bundan soñ Volodımır Ğroysman ariza yazıp, Zelenskıyden deral yañı baş nazir namzetiniñ köstermesini talap etti ve bunıñ ile öz vazifesinde yañı ükümet teşkil etilgenine qadar qalacağını da bildirdi. Qarar deñiştirilmedi. Ukraina esir arbiy deñizcileri iyülniñ soñuna qadar tevqifli qala. Moskva şeer mahkemesi Andriy Artemonko, Andriy Ayder, Vasıl Soroka ve Oleg Melçuknıñ imayecileri bergen istinaf şikâyetini red etti. Bu aqta UATVge advokat Ayder Azamatov bildirdi. Bunıñ ile bugün daa dört deñizciniñ advokatları bergen şikâyetler baqılmaq kerek edi. Bu halqara mahkemesiniñ qararından soñ ilk mahkeme oturışı, tribunal deñizcileriniñ deral azat etilmesini talap etti. Rusiye ise öz qararını deñiştirmeycegini bildirdi. 2018 senesi noyabrniñ 25-nde Keriç boğazı yanında Rusiye mahsus hızmetleri Odesa limanından Azaq deñizi boyu Mariupol limanına yol tutqan Ukrainanıñ Berdânsk ve Nikopol katerlerine ve Yañı Qapu reyd bukserine ücüm etip, olarnı zapt etti. Ukrain deñizcileri endi beş ay devamında Rusiye esirinde. Olar sıñırnı qanunsız sürette keçüvde esassız qabaatlanıla. Ukraina ve halqara toplulığı Rusiyeden ukrain deñizcileriniñ azat etilmesini talap ete. Avropa parlamentinde çoqluqnı avropalı fırqalar qazandı, bu saylavlarınıñ başlanğıç neticeleri. Berilgen malümatqa köre, birinci yerde Avropa halq fırqası, onıñ temsilcileri 180 mandat aldı, ekinci yerde sotsialist ve demokratlar, olarda 146 mandat, üçünci yerde liberallar bağlaşımı ve Avropa demokratları, olar 109 yerni aldı. Episi bu fırqalar Avropa qıymetleri tarafdarları. 2017 senesi temsilcileriniñ çoqusı Ukrainağa vizasız rejimniñ berilmesine qol tuttı. Ukraina Tışqı işler naziri Pavlo Klimkin Avropa parlamenti yañı erkânında çoqusı Ukraina dostları olğanını qayd etti. Bu sayılarda soñki 20 yıl içinde kelme köstergiçi rekord qırdı. Avropa Birliginiñ 27 memleketinde, bu Büyük Britaniyasız, kelme köstergiçi 51% oldı. Eger Britaniyanı da saysaq, umumiy köstergiç 49-dan 52-ge da qadar olacaq. Soñki yıllar devamında sayılarğa kelme eksile edi, 2014 senesi sayılarda kelme 40% oldı. Ukrain IT mütehassısları ve NATO ekspertleri mudafaa programmalarını azırlay. Kıyivde ekinci milliy hakaton başlandı. O, beş kün devam etecek. Maqsat, mudafaa programmaları azırlav şirketleri arasında munasebetler qurmaqtır. Bu sene forumda on beş NATO eksperti ve altmıştan ziyade Ukraina Milliy gvardiyası IT mütehassısları iştirak etmekte. Ğalipler yaqın vaqıtlardaki NATO memleketleri körüşüvini ziyaret ete bilecekler. Bunıñ ile jüri saylağan üç iştirakçi malümat aluv-berüv meseleleri oqutuvğa yollanılacaq. İlk sefer forum 2018 senesi iyül ayında keçirilgen edi. Vdruge beru uçast. Ekinci kere iştirak etem. Keçken sene NATO memleketleri arasında Silâlı quvetler vesiqa buluşuvı programmasını yaptıq. Şimdi ise haritağa NATO taktik temsillerini belgileme vazifeni yapamız. Bu sene soft aqqında aytamız, onıñ çerçivesinde malümat berilüvi kerçekleştirilecek. Bu, arbiy areketler mıntaqasında vaziyetni tez talil etilmesi içün yapıla. Almaniya parlamenti Golodomornı genotsid olaraq tanılmasına istidanameni baqacaq. Bundestang saytında onı 50.000 kişi imzaladı. Bu raqam mebüsleriniñ baqılması içün yeterli. Bugün istidanamege online rey berilmesiniñ soñki künü. Bunı em Almaniya, em diger memleketler vatandaşları yapa bile, şu cümleden ukrainler. İstidanamede mebüsler 1932, 33 seneleri Golodomornı genotsid olaraq tanılmasına çağırıla. Bundestang bu meseleni muzakerege endi yaqın vaqıtta qoyması mümkün. Golodomornı genotsid olaraq endi bir çoq memleket tanıdı. Şu cümleden Gürcistan, Avstraliya, Kanada ve Birleşken Devletleriniñ 22 eyaleti. Ukrain tili türk telâffuzınen. Karabük universitetiniñ halqara munasebetler fakulteti studentleri ukrain tilinde yazmağa ve laf etmege ögreneler. Til ögrenilmesi ne qadar zor olğanını aqqında mühbirlerimizniñ levhasında. Türkiyeli studentler içün birinci ukrain tilinden derslikler yerine bala kitapları. Başından eñ qolay ve adiy sözlerni ezberleyler, renkler, ayvan ve meyva-sebzelerniñ adları. Biraz soñra ise yavaş-yavaş sözlerden cümleler tizmege ögreneler. Ya lüblü jovtıy abrıkos, ya ne lüblü zelene yabluko. Тоже dobre. Dil de gayet kolay gibime geliyor. Til qıyın degil, onı ögrenmek içün bütün küç-quvetimni qoyam. Zorlanmıştım, özellikle tela. Başta qıyın edi, aytılışta hatalar yapa edim, amma biraz vaqıt keçken soñ ukrain sözlerini sesinden eyi menimsemege başladım. Şimdi ise asla yengil. Yuliya halqara munasebetler kafedrası ocapçesi olıp endi yedi yıl çalışa. Evel mında tek eki ecnebiy til ögrenile edi, rus ve ingliz, endi daa ukrain tili qoşuldı. V Tureççini takogo şçe ne bulo. Türkiyede bu ilk sefer. Bundan evel iç bir Türkiye universiteti öz studentlerine ukrain tilini ögretmedi. Bu studentler içün büyük imkânlar peyda ola. Olar ilk ukraince qonuşqanlar olacaq. Bu dersler studentler Ukrainanı ögrenmesi içün bir başlanğıçtır. Bunen problemler yoq. Bazı studentler endi Ukrainanı ziyaret etti ve atta anda öz kelecegini de köre. Öncelikle biz bir Ukraynaya gittik. Men Ukrainağa barıp kelgen soñ ukrain tiliniñ ögrenilmesinen meraqlandım. Bu öyle bir sebep oldı. Ukrainlernen laf etişüv tilni is etmege yardım etti. Ukraina inkişaf etken memleket. Bellesem, men içün bu ğayet eyi bir fırsattır. Anda barıp türk tilinden de bere bilem, anda menim dostlarım oquy. Hem Universitetni bitirgen soñ Ukrainağa ketmek isteyim. Anda yaşamaq, iş tapmaq isteyim. Bu memleketni pek begendim, onıñ tarihını, samimiy halqını, dülber şeerlerini. Fakultet dekanı ukrain tili ve medeniyetiniñ ögrenilmesine qol tuta ve özü de avesliknen studentlerge qoşula. Taras Şevçenkonıñ Zapovit şiirini oquy, şimdilik türk tilinde. Ölünce gömün beni, mezarımı kazarak, Vatanım Ukraynanıñ engin bir ovasında. İnna Kosinskaya, Ediye Kataman, Halise Zinedin, Selim Tohtarov, UA TV. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler uatv.ua saytımızda oquy bilesiñiz. UA TV ile oluñız, özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence.